Hafoin Embaixada Koreia iha Timor-Leste realiza eventu nasionál durante loron rua iha Jináziu Desportu Dili, komesa husi sábadu to'o domingu foin lalais ne'e, envolve atleta hamutuk na'in 50 resin mak partisipa iha eventu Korea Embassy Cup tinan 2025, maibé iha eventu refere lori dozan taekwondo KONI Timor-Leste okupa iha kampeaun jerál ho medalla hamutuk neen, kompostu husi osan-mean haat, osan-mutin ida no osan-metan ida. Hafoin termina eventu durante loron rua, Nilton Corte Real Lemos nu'udar treinadór prinsipál ba iha dozan taekwondo KONI Timor-Leste hateten, husi rezultadu ne'ebé mak sira hetan iha eventu ne'e, tanba sira halo preparasaun antes fulan rua. Di'ak, primeiru lugar, agradese ba Aman Maromak. Liuhusi Aman Maromak nia tulun, ohin loron dozan KONI hetan rezultadu ne'ebé maka pozitivu, no tuir ami hotu hatene hakarak. Ya, hanesan treinadór sente kontente tebetebes, tanba durante ne'e, ho preparasaun ne'ebé maka fulan rua antes de eventu, preparasaun ne'ebé maka ho másimu, nia rezultadu ikus hatudu katak ami dozan KONI sai mellór ekipa. Sin, dozan KONI nia atleta hatún atleta hamutuk neen, kelas neen, kategoria feto tolu, mane tolu. Ohin loron atleta dozan KONI hatún atleta neen, hetan medalla neen, totál medalla emas haat, osan-mean haat, osan-mutin ida no osan-metan ida. Treinadór dozan taekwondo KONI Timor-Leste, Nilton Corte Real Lemos, kontinua enkoraja membru sira ne'ebé konsege hatudu ona rezultadu pozitivu iha eventu Korea Embassy Cup tinan 2025 tinan ne'e, atu kontinua treinu hodi prepara mentalidade no fíziku nune'e ba futuru bele kompete iha eventu importante sira tuirmai. Antes ne'e, dozan taekwondo KONI Timor-Leste mós konsege lori ona atleta balun ba partisipa eventu rejionál sira iha rai-li'ur no konsege rekolla ona medalla balu. David Gonçalves, GMN.